Wangalizi watukufu wa Komori, mesilamu, mbapvanu mdjoka ngamdjihundrao. Tusana salamu ho dju yahanyu ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku wa leo inu, ngamwamini ukana ntsina mada indji, yaani hantsi pvanu. Sha ngamwamini ukana mi mwana Mkomori, mi raiya Mkomori, ika wadjibu, haina ridjo uziona, haina zidjo uridjibia, lazima ridje pvanu ridje rizambe. Epvo nge ika wadjibu holiho mi raiya Mkomori, nidje nishukuriye wananyasi walo harumwa emabara, na ndo wananyasi wandisa harumwa ze hitima zahe mwanashe watru Fanu. Rangu wadjihundrao Paris, wadjihundrao Marseille, wadjihundrao Nice, wadjihundrao Lyon, nane mabara yontsi pia. Tsidja pvanu ndje nimshukuriyeni, nimwambiyeni ukana Mnyezi Mungu namnikeni imani. Mnyezi Mungu yadjanliye haina zidjo udjiri ya mwana Mkomori, he haki ya uwaniliya entsi yahatru. Mnyezi Mungu yadjanliye mtsike hama ndo walo Komori. Ukaya rangu wakati wananyasi walo pvondze wapanga ze hitima ya uonesa ukana ngawarendao urende rasome mwananyasi, mwana hatru, mwanashe watru, imahu, emasikitifu madziro ikao nganiremao mimi, raiya Mkomori. Ndanu kao masikitifu yaniremao ndo ukana rangu ye ntsihu ye mwana wola Fanu yaralwa hitswa ne mbaye zinu. Ko mdji, ko bavu, watsoneso ukana ye djumwa ya leo ngarisomao hitima ya upvesheya ye mwana hatru, ya upvesheya mwananyasi, madama haulwaya ni mafudjari. Epvo nge mndru hama ndami ngazintaabishao, hau mndru hama ndami zintaabisha. Epvo nge inde mana ukana tsika ukantsi pvanu, ndje nipvoshele marahaba owakomori wandzao e Komori, owakomori wawanao na système mbi, owakomori waelewao ukana pvanu eyafa ndola le djana, edjofa ndami leo. Epvo nge ntsuka mle, sha ntsoka hudja ndje nimpvosheleni marahaba mendji, nyi wananyasi mlo pvondze, hanyu ntsi pia, na nde djitihadi ikao mwifanya. Mwatsuhundra wandru, hau mhundru wandru, wakandza wamrisizeni neze hitima za Fanu, sha mwamba no. Hunu tsi Komori. Epvo nge tsimpvoshelani marahaba. Mnyezi Mungu nadjanliye ezidjo urihundra maudu. Pvanyu mdjuse zitswa, hau haina mwana Mkomori udjo kanguwano ne mafudjari yanu, haralwa hitswa, Mnyezi Mungu yamzidisheni imani, Mnyezi Mungu yamzidisheni irumbi ya uwombeleya owana wa Komori wadjo kangu waralwao hitswa. Inde mana ukana ika wadjibu ndje nimrandeni hommage. Ndje nimpvosheleni marahaba, holiho raiya hama ndami. Ze djitihadi mwazifanya, na nde ze duwa mwaziomba. He mwana hatru, mwanashe watru yaulwa ni makrimineli. Epvo nge tsidja pvanu ndje niwonese masikitifu no mswiba mdziro uremao harumwa e Komori yahatru. Uka mwana hama ndola kweli yaralwa hitswa. Tsi mdji tsi bavu. Pvatsu hata mdji yatsokana ngarisomao hitima yahe mwana hatru ola. Enye, pvanu djana Fanu nde yaulwaya. Maudu yedjo ulwa mndru mndru djina. Edjau bwa Komori. Inu tsi haki. Ritsitsodje hantsi ukana ola yaralwa hitswa, ola tsi wahangu, ola tsi wahe bavu yahangu. Maudu ewahe bavu yahaho, hau wahe famiyi yahaho, ngudjo ralwa hitswa. Ehe, nge apvo ndo wakati udjoka udjusa she hitswa, wambe mwana haho haralwa hitswa. Wambe mwana haho haralwa hitswa. Kwezi watukufu. Ngamsikitiho, hakika Mnyezi Mungu harumwa entsi yahatru. Hoka kweli niwone rangu juzi. Niwone pvatolwa certificat yahe mwidzi wa Junaidi. Ya ukaya kweli pvatolwa certificat ya ukana ari haendesa, ani haendesa le shirika la Mamwe he heli ya lazimu. Bo Wakomori, unu mswiba mdziro, hoka kweli mwanadamu hama ndola yaranganye, ye Komori yaranganye ne mwana Mkomori. Ike kweli ngapvatolwao certificat ya ukana ze nkuliyo Junaidi, epvanu Junaidi haka Mnyezi Mungu ngapvatolwao certificat bo Wakomori. Ya hindri? Ko rangu ntsu Junaidi yakantsi yapvo, ko mndru yauniha, ko mndru yahundra madji. Bo Wakomori, pvanu ngasi harumwa udziro. Pvanu ngasi harumwa udziro bo Wakomori. Hoka kweli ngapvadjo dja pvarengwa madhwalimu. Wahibe ze mali zahatru, waranganye mashirika ya daula. Ike kweli wanadamu wa ulelo, ngapvo wandru wawanikao fahari. Ngapvo wandru kangwa ani ngwadjihimisao, ya uoneso ka wanu wanadamu, walo wanadamu. No. Ala kulli hali bo Mkomori, inu tsi haki. Inu tsi haki bo Wakomori. Haukaza kifu pvanu. Sisi zahatru ndo homba ze ndjema. Sha ze mbi ze hidja lazima rizambe. Ngamhubushiriliyo mwaha mwema, na mwezi mwema, na usiku wema, we mndru warenga ye plasi ya Junaidi. Mnyezi Mungu nadjenliye, ikomba pvanu we hantsiwa yapvo, o Wakomori zo watsahao, Mnyezi Mungu adjenliye usane, ufanye izo Wakomori wazitsahao. Izo duwa rihombeleyao, we mndru wanikiwe intérim ya Sonelec. Rirudi rihwambiye ukaya, si hudjuwa ezahe we mndru wa mastehi, we mndru wa adabu, ba ngarihudjuwao. Sha elewa ukaya ko mndru yaparo dja harumwa ze mimbari zinu, yahuvumbuwa le dzina laho, yavumbuwa o mdji kao ndo wazalihaniha. Lelo hunikiwa dhwamana za daula. Yapvo shinda welewe, Mnyezi Mungu yadjenliye, yaunike biswara, yaunike matso mema, yaunike faliki ndjema, ili izo Wakomori watsahao Mnyezi Mungu yadjenliye, ba izo ndizo sisi ritsahao, hauka pvanu e daula ya haki ritsahao, si karitsuwana na wandru walo na ezi, wase pvontsi rihundre ezi, si wasaya, ngariwanao ne ndru shambwao système mbi. Epvo nge Mnyezi Mungu nadjenliye we mndru wanikiwa ze dhwamana za Mamwe ha muda. Wo Mnyezi Mungu yadjo djenliya ufanye ndrongoo zidjo kinaize maraiya wa Komori, ili unomewa uke yapvo, uke babul baraka. Sha ngaruhambiyao tsena ukaya, hurenge ze dhwamana izo, hurenge ne daraki iyo. Djuwo mwendo wendao. Hau upango wandru wadjo uhaniliya, eka ridja pvanu ngarihuvumbwao nayi. Wakomori wendji kwadjaka hudjuwa wo kwahudji, lelo ndo wadjo kahudjuwa. Yapvo fanya taratibu za uka udjulihanihe, na nde mahutadjiyo yaho Wakomori zo watsahao. Kwezi dhwamana wanikiwe Sonelec ha muda. Si hustehi, wala mi hustehi mimi nizambao pvanu, ba mi hudjuwa. Mi hustehi, ndro, sha rangu hunikiwa dhwamana za daula, djipange, unike Wakomori ye mahutadjiyo watsahao. Ba mi nedja pvanu, tsina hupvaha mafura, ngamdjo hamba ezo ndjoka handza nambe. Ho umavu dhwamana udjoka uwendesa, ezahe ngarihombeleyao dua ndjema. Ba pvanu si tsi hama ndo wasaya, si ngarihombeleyao dua ndjema. Mnyezi Mungu yadjenliye uke yapvo uke babul baraka. Unike Wakomori i mahutadjiyo ikao ndo wayatsahao, heze baraka za Mungu na mtrume. Na Mnyezi Mungu nadjenliye ka huka upvehwa yapvo. Heze taabu za madji na mwenje riziwonao, Mnyezi Mungu nadjenliye ka huka upvehwa yapvo babul baraka. Ili ye mahutadjiyo yahe daula, wahunike ze djitihadi ili Wakomori, e mahutadjio yahe na mwana Mkomori, yayahutadjiye, yayaparise, heze baraka za Mngu na Mtrume. Ngarihombelao dua, lelo handani nakantsi pvanu nihombeleyao dua, sha, sha, apvo usahwelewa. Nge kwezi watukufu wa Komori, karidjakandza rike wale, sha ritsoka hondza, ridje ripvirilie, rishukuriye wananyasi walo Marseille, wananyasi walo Paris, wananyasi walo Lyon, wananyasi walo harumwa mabara, na ndo msomo wahe hitima yahe mwananyasi Fanu. Rimboshelani marahaba, besho wa Komori, wadaza, kwatsu subuti, waonesa ukana ngwasomao hitima, sha, haina mndru nelewe ukana maudu, djana zadjiri Fanu. Maudu ngazidjo udjiriya, hau mimi zindjiriye, inu tsi haki. Karifanya mfano mwema, rashekezo wananyasi walo Ulaya. Emidji yahatru rasoma hitima, radosoma za hitima, za hondru ikao ndo waralwa hitswa, ne mafudjari wanu. Epvo nge hata ndayapvo, ngamumlahoni, eze ntsosa za salamu zangu namboshelani marahaba, rade ndja katsi mlahani, ngamumboshelani marahaba mendji, nyi wandru ikao ndo mwaka udunga e message inu, pvatsina udiwaza, Wakomori wontsi pia, wako urenga ze media za, ze TV zahatru ili wazitrangaze. Hena mwana Mkomori yeshiye zo ikao ndo rakantsi pvanu razamba. Epvo nge hata ndayapvo ngamumlahoni heze ntsosa za salamu zahangu. Ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena eka halakal mauti yaririhiza. Nge yapvo ze djamaa pia salam. Ahsantum, marahaba mendji.